Planting for Food and Jobs Phase 1. Then after 6 years of implementation, we saw that it's a very good program that can really change lives and better a lot of our people, because Ghana in general, our main agriculture is central and crucial. So we now have a new minister, and he thought that he should build on the successes of the PFJ. And then he relaunched it, and we now christened it PFJ Phase 2. And PFJ Phase 2 is an input credit system because it's difficult. Government daa piligi Planting for Food and Jobs maa, o daa zaŋla pukparim nɛma maa na n-ti booli kɔbigu puuni ka o vaai 50 ka yɛli pukpariba ka bɛ mi kpuɣi n-chaŋ ti ku bɛ kpuɣi ka bɛ yo. Tin daa piligi 2017 maa laa n-daa nyɛli ka yɔbu maa ka pukpariba ka bɛ bi tooi niŋ adalichi bɛ pam, ka gomnanti yɛli to di pa taali, pukpariba na ku nyɛla binshɛɣu tin ku tooi zaŋ ti nyaaŋa biri ti ni lan zaŋ pukpari nɛma maa na n-ti booi pirigili ka gomnanti vaali, amaa pirigili shɛli din kpalim maa yɛn kana mi ti yo ka naan kpuɣi. Lala ka bɛ daa nyɛ PFJ hali ka di kuli boori na ti paai 20 last year, Brian ni take over ka yɛn ni ŋuna o ni yɛn niŋli shɛm nyɛla o yɛn bola sɔŋsim maa na, pukpari nɛma maa o ni zaŋ kana, o bi yɛn booi, amaa o ni zaŋ kɔhi ti pukpariba ka bɛ ti chaŋ ti ku ka lee yo. To ti ni ʒiya ŋɔ, pukparilim ti ni pa ʒiya gbubi pukparilim binshɛɣu m-bala maa. So ti ni start li last year maa ka ti start ka di niŋ late, o kana ministry maa na late, so ti daa ku malila 6 years in 2023 ni ti implement PFJ 2. So we have a 5-year project on the input credit. So we have achieved 6 months in 2013 and we have a full year 2024 to work. So northern region, this is the cropping season. The agriculture people, I mean, planting began in May, and it is expected to continue up to July, ending of July. And some will even get one week into August, depending upon the location and what the advice we get from the technical people. So here we are, this is where we are. So we are here to come and to check Dagban. Domin Dagban ka ti bɛ ŋɔ ni ti naan chaŋ bɔli ka so ti yɛn yɛla Dagban yɛltɔɣa. Ti ni di ʒiya ŋɔ, ti farmers maa n ti have Planting for Food and Jobs ŋɔ ka ban bila yɛn miri yɛltɔɣa. Ti ni ʒiya ŋɔ bi bi yaɣala so kam mi ni district kam malila agric director ni o team, ka farmer kam mi ni Planting for Food and Jobs appoint la ninvuɣu shɛba ka ti booni aggregators, bani n be districts maa ni ni bi deei inputs maa, pukpari nima maa. Farmer kam lan mi ni kamani o tumi ni o chaŋ ti sabi o yuli ka bi zaŋ o chaŋ o puuni n ti measure n baŋ a puu bela kpee ka nyɛ ŋɔ eka zaɣ yini, eka 2. Farmer kam mi lala, ban bi mi lala maa bi bi yaɣa lala. Farmer kam lan mi ni di tumi na nyɛ message da na nyɛ message that bi kana puu maa ni bin daa kana ti niŋli maa di tam kalinli zuɣu. Farmer kam lan mi ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ bi pa to ni bi yɛya ti ni daa sabila ti bɔri ti pun nɛma, ti pa koya ka bɔri kawan bira, ka bɔri shinkaafa, ka bɔri fertilizer. Farmer kam lan mi lala, ban bi mi laa bi yaɣa lala. To din zuɣu di yɛltɔɣa ka ti kana maa ni ti chaɣi bi baŋ ti ni za shɛm, domin bi pam gbubimi ni di yuuya di bi kanna, hali gba di ku lan kana. To di zuɣu ka n yaakira kana n ti pahi regional director of agriculture, o rep n bɔŋɔ, ŋun mi nyɛ ti tin pii so zali ka o gba nyɛ dean of bini ŋɔ maa, ŋuni coordinator ti PFJ maa in the region, ni mini o chaɣa salo maa baŋ ti ni ʒi saha shɛli ni pukpari nɛma maa. So we are in the region basically to update farmers who are already abreast with how the PFJ system and procedures are. They are aware. The only challenge is that where are we? What is the latest on the development? as far as the project is concerned. Okay. So we would like to come to, should we do Dagbani or English? Oh, both.